東京から新大阪間で無線 LAN によるインターネット接続サービスがご利用になれます。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。お荷物についてご案内いたします。荷棚は大きな荷物でもご利用いただけるようになっております。落下しないよう気をつけてご利用ください。また、デッキや後ろのドア付近にお荷物を置かれる場合には、乗務員にお申し出ください。駅及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、乗務員または駅係員までお知らせください。おはようございます。今日も東海道新幹線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車はのぞみ153号広島駅です。電車1と到着時刻のご案内いたします。次の新横浜には6時36分、失礼しました、6時38分、名古屋8時1分、京都8時38分、新大阪8時53分、新神戸9時7分、岡山9時38分、終点の広島には10時14分の到着です。この電車の運転手は JR 東海の島尾です。箇所は白山、平田、小林。電車を担当するパーソナーは清水、浅野が途中新大阪までご案内いたします。次は新横浜に停まります。お出口右側です。ご乗車ありがとうございます。この電車はのぞみ153号広島駅です。Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound to Hiroshima. We will be stopping at Shin Yokohama, Nagoya, Kyoto, Shin Osaka, Shin Kobe, and Okayama stations before arriving at Hiroshima Terminal. Cars 1, 2, and 3 are for passengers without seat reservations. Smoking is not allowed on this train except in the designated smoking rooms located in cars 3, 7, and 15. The smoking room in car number 10 is for passengers in the green cars. Please refrain from smoking in the train in areas at either end of the cars. The conductor's room is in car number 8. Wireless internet connection service is available on this train between Tokyo and Shin Osaka. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. You are welcome to put your large luggage on the overhead shelf. Please be careful when you lift your luggage as it may fall. If you would like to put your luggage behind the seats at the last row or at the sections near the door, please inform the crew. Hazardous items
going to the Yokohama and subway lines, please change trains here at Shin Yokohama. You only have a few minutes at this station. Please be careful not to miss your stop. Thank you. まもなく新横浜です。電車後速やかに発車いたします。お降りのお客様はご準備をお願いいたします。この電車はのぞみ153号広島駅です。新横浜を出ますと次は名古屋に停まります。お乗り間違いのないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく新横浜です。お出口は右側です。